Przegłosowaliśmy punkt wolne głosy i wnioski. Słucham. Ja mam sprawę taką, no chciałem wystąpić być może w obronie dobrego imienia radnych z otoczenia pana Wojciechy. Z uwagą przeczytałem, być może mówię, także to jest o tym może. Z uwagą przeczytałem tutaj artykuł na stronie poszukowice.org kulisy afery dotyczącej wykorzystywania gminnego mienia przez radnego Władysława Drożyńskiego. Pozwolę sobie przeczytać dwa pierwsze zdania, one są naprawdę krótkie. Ostatnimi czasy samorząd gminy Poszukowice żyje sprawą ewentualnego odebrania mandatu radnemu Zbigniewowi Drożyńskiemu. Ale sytuacja ta wynika z donosu, jaki radni z otoczenia pana Waligury wysłali do wojewody wielkopolskiego. Skąd taka insynuacja? Który to donos dotyczył rzekomego wykorzystywania mienia gminy celem prowadzenia działalności gospodarczej przez pana Drożyńskiego. Chciałbym czytać w obecności wszystkich radnych, więc może poczekam. Pani Martyna poszła do lekarza. Jak do lekarza? Do W trakcie sesji? Dzwoniła się przed chwilą u mnie. Ma wizytę, na którą czeka ileś lat, no to przecież nie wiedziała, że się będzie nadzwyczajna sesja. To, co powiem być najważniejsze, zebraliśmy się w sprawie uchwał. Głosowała za uchwałami? Jest wolna. Dziękuję. Dla mnie to jest część sesji, no to raczej chyba... Teraz są wolne głosy i wnioski, więc słucham pana. To jest część sesji, tak? Dalej. Oczywiście, że tak. Sesja to 2. A nie, ja nie powiedziałam, zakończyłam. Słucham, panie Leszku. Czy my będziemy słuchać tej interpretacji przez naszego pana Dusińskiego? Chciałbym w każdym razie... Ja się nie zgodziłem. Mamy tutaj dyskusję, znaczy ustawy na wszystkim... Posłuchamy Czuszkowego, pan mnie się będzie obrońca. Natomiast... Nie czytam tychże artykułów, a słucham dalej. Napisał, donosiciele skazali na winę obiekt cel donosu. Oczywiście mowa jest tu o ewentualnych radnych z otoczenia pana Waligury. I oczywiście cel donosu... Znowu kolejne pomówienie. Gdyby to zrobili, pan by już groził. Chciałam wam powiedzieć, że was nie było, to pan zagroził również śmiercią o dalszych konsekwencjach wczorajszej rozmowy, więc... Ja chciałbym się dowiedzieć, czy ten donos do wojewody w mojej sprawie, rzekomego niezgodnego z prawem wykorzystania mienia gminy, czy państwu coś wiadomo, czy ktoś z radnych ma po prostu z tym cokolwiek wspólnego? Łącznie z panią Marzeną Matejczak. Mnie jest nic nie wiadomo. Skąd ja mam wiedzieć? Jeżeli to jest donos, to jest donos. Nie wiem, czy to jest donos, może doniesienie. Może doniesienie. Skąd my mamy wiedzieć? Ja dostałam takie pisma, jak pan ma. Ja nie jechałam do wojewody i nie pytałam. Bardzo niesmaczony tą całą sytuacją, że musimy w ogóle coś takiego rozpatrywać. Mnie to też nie jest zupełnie na rękę. Nie Nie jechałam do wojewody, nie pytałam kto, dzwoniłam do pana, który się nami opiekuje. Na początku zaznaczył, może myślał, że chce się dowiedzieć, że on to specjalnie go nie ma że nie w tej sprawie dzwoni, tylko mi chodziło o termin w tej sprawie. Także pojęcia nie mam kto i mnie to naprawdę nie obchodzi i nie będę dochodzić z tego. Ale uważają państwo, że co? Że pan Jakub Mąkowicz kłamał, pisząc coś takiego? Że co? Że jest... No nie jest. są donosicielami po prostu z otoczenia pana... Wyszło sobie z głowy, a skąd on to wiedział? A kto jest donosicielem na Leszka Jagodzika, proszę powiedzieć? Przepraszam, kto jest donosicielem na Leszka Ja mogę Jagodzika? powiedzieć, że ja nie na pewno. A no właśnie, dlaczego pan w tej sprawie nie dochodzi, tylko pan broni raptem... Bo dochodzę w swojej sprawie. To jest rola pana Jagodzika, jeżeli... Nie, no bo jeżeli... Jagodzin jest ponad to. Jeżeli nie, no to... Może to jest jedna i ta sama osoba. Może to jest jedna i ta sama, może tak Nie być. wiem, może się ktoś tym zajmuje. Może ktoś ma takie pokusy i chęci donoszenia. Może, żeby zrobić z pana męczennika, ktoś specjalnie napisał takie donos, tak? I jeszcze napisał na jego... Obawiam się, że pan Jakub Mąkowicz może mieć rację. Może mieć rację. Dobrze, my nie dyskutujemy o racjach pana, proszę, wniosek pana. Może mieć rację. To są wolne głosy i wnioski, tak? To jest jedna sprawa. A co, pan ma takie chodził wojewody, że pan się dowiedział, kto doniósł? Bo to jest istotne pytanie. Proszę odpowiedzieć na nie. Pan by nalegał. Proszę odpowiedzieć, zadałam pytanie. Pan tak mówi. Już był pan sprawdzić, tak? Gratuluję. No dlaczego pan nie odpowiada? O jedno słowo musieliśmy przesłuchiwać. Proszę odpowiedzieć. Druga sprawa. Proszę odpowiedzieć. Jest pismo. Przepraszam.
Odpowiedź Tą jest sesją taka, zawiaduję ja. Ja zadałam panu pytanie i dałam panu ja głos. nie muszę na nie odpowiedzieć. Ale my musimy. To musi pan powiedzieć, że nie odpowiem. Proszę powiedzieć, nie odpowiem, bo nie chcę. Powiedziałem, że nie muszę na to odpowiedzieć. W tą sądowie. Druga sprawa, którą chciałem